Aku kadang suka refleks nguap kalau lagi ngeliat orang lain nguap, even itu orang lain. Ini bukan penularan virus ya guys, tapi ini adalah penularan sosial yang paling konyol di dunia. Nah, menguap berantai ini adalah cara purba kita untuk menunjukkan empati dan kekompakan kelompok. Jadi kalau ada kita ngelihat orang itu lagi nguap, itu berasa kayak oke bro, gue juga merasakan apa yang lo rasain. Jadi kita sekompak itu. Apalagi kalau orangnya itu lagi ada di dekat kamu, itu bakal lebih cepat nularnya sih nguapnya.